L'onestà de mi nonna Quando che nonna mia pigliò un marito Non fece mica come tante e tante Che dopo un po' se trovano l'amante Lei in cinquant'anni non l'ha mai tradito Dice che un giorno un vecchietto impreciuttito Che gli voleva farlo spasimante Gli disse Va regalo sto brillante Se venite a Piavelo in un sito Un'altra al posto suo Come succede gli avrebbe detto subito So pronta Ma nonna che era onesta Non c'è niente Anzi gli disse Statene lontano Tanto che adesso Quando la riconta Ancora ci si mozzica la mano